Cześć i czołem! W dzisiejszym odcinku zawita u nas Elton John. Okej, Elton, zanim nauczysz nas latać, fly, pokaż nam jak stać. Stand. Panie i panowie, I'm still standing, śpiewa Reginald White. No jak to, no? No przecież pan sam przed chwilą powiedział, że to ten, no. Tak, to sir. Sir Elton John. Panie, jak to jest możliwe, że pan tu mówi jedno, a tam drugie? Dobra, dobra, panowie. Już wam wszystko tłumaczę. Explain. Otóż Elton John i Reginald White to jedna i ta sama osoba. Person. Reginald to prawdziwe imię. Original name. Natomiast Elton John to przydomek sceniczny. Stage name. Elton. Elton? Elton what? John. Elton John. A więc jeśli wszystko jasne, if all is clear, zaczynamy nasze Muppet Show! It's the Muppet Show with our special guest star, Mr. Elton John! You can never know what it's like. Być może nigdy się nie dowiesz, jak to jest. Ale kto się nie dowie? Otóż chodzą słuchy, it is rumored, że Elton napisał tą piosenkę o jednym ze swoich byłych kochanków. W rzeczywistości, actually, piosenkę napisał Bernie Taupin, przyjaciel i tekściarz Eltona Johna, z myślą o swojej byłej dziewczynie, ex-girlfriend. So Elton John collaborated with Bernie Taupin, who would write the lyrics for Elton's songs. Bernie was married 3 times in a desperate bid to convince the world he was not a homosexual. All right, Bernie, what do you got? How about this? Wracając do dziewczyny Berniego. Ona nigdy się nie dowie, ale czego? Elton wyśpiewa nam wszystko, jak nas powiedzi. Confession. Ja wam zawsze wszystko wyśpiewam. Twoja krew jest jak zima. Mrozi jak lód. I tutaj mamy do czynienia z nieregularnym czasownikiem freeze, który oznacza marznąć, mrozić, zamrażać. Odmieniamy go w następujący sposób. Freeze, froze, frozen. Wygląda na to, że Benny trafił na zimnokrwistą kobietę. Cold-blooded woman. Cóż, Elton też nie miał łatwo i trafił na kilku, a few, dupków. Asshole. I want to be by myself, not with some asshole who doesn't give a shit about me and takes the piss day after day. Get out! There's a cold and lonely light that shines from you. Zimne, samotne światło bije od ciebie. Ale powiało chłodem. Zimny ten odcinek coś dzisiaj. Dzwonię do kotłowni. Boiler room. Halo. Kotłownia, słucham. Moje uszanowanie dla pani kierowniczki. Panie kochany, ja tutaj mam taki mały problem. Marznę tutaj na górze. I'm freezing upstairs. Pani kierowniczko, ja to wszystko rozumiem. Ja rozumiem, że wam jest zimno. Ale jak jest zima, to musi być zimno, tak? I tutaj Bernie nie oszczędza swojej dziewczyny, mówiąc: skończysz jak ten wrak, który ukrywasz pod maską. Ostre słowa. Harsh words. To musiało zaboleć. That must have hurt. Ouch. Ouch. You're breaking my heart. Ouch. I'm falling apart. Ouch. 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 Jak już pewnie
pewnie zdążyliście zauważyć, notice, Bellany nie wypowiada się zbyt przychylnie o swojej ex. I co? Myślałeś, że ten głupek nigdy nie wygra, co? W tym fragmencie autor daje nam do zrozumienia, że partnerka nazywała go głupcem. Fool. Nie wspierała go, nie wierzyła w niego i umniejszała jego wartości. Diminish. Trąci mi tutaj tak jakby toksycznym zachowaniem. Toxic behavior. Takim właśnie zachowaniu mówimy... Do widzenia. Goodbye. Au revoir. Krótko i na temat. Spójrz na mnie. Znów powracam. Bo nie można się tak dać po prostu stłamsić. Crush. Nikomu. Absolutnie nikomu. Not a living soul. Elton też nie miał łatwo. Jego rodzice się rozwiedli, divorce, a ojciec był niezwykle chłodny, cold i szorstki. Rough. Hands off the table, Reginald. Stop making that noise. Niestety matka też potrafiła go zdołować. Bring him down. You'll never be loved properly. Right, got to go. I na dokładkę toksyczny chłopak. Toxic boyfriend. Said I'll never be loved. Don't ever put me in this position again. You're on stage in 10 minutes, so get over yourself and do the show. We're running a business here, you fucking idiot. Biedny Elton. Naprawdę można stracić ochotę, by żyć. Willingness to live. For my next trick! I'm gonna fucking kill myself. Jednak Elton powrócił. I to... w wielkim stylu. In a big way. Zasmakowałem miłości w bardzo prosty sposób. Tutaj już nie będziemy wnikać, gdzie i jak zasmakował tej miłości, ale możemy sobie zrobić takie małe wyzwanie smaków. Taste challenge. Okay, so I will do it with my eyes blindfolded. Z zamkniętymi oczyma. Are you ready? Yes, I am. Okay. Oh, God. That's lemon, so sour. That's right. Grab some water, please. Next one. All right. My favorite one, chocolate. That's right. Just try it. Yeah, it's fine, Papa, it's so... Yeah, that's... Yeah, you're right. It's honey. Mm-hmm. Wyrażenie I'm still standing dosłownie oznacza wciąż stoję, trzymam się na nogach. Ale możemy to przetłumaczyć w ten sposób. Mam się dobrze, świetnie, podczas gdy ty, fade away, znikasz. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Czy nie widzisz, że mam się lepiej niż kiedykolwiek? Sad but true, niestety. Okazuje się, iż często tkwimy w relacjach, które nas wypalają, burn, ograniczają, limit, i niestety, często zmieniają na gorsze. Change for the worse. Kiedy relacja się kończy, my odradzamy się jak Feniks z popiołów. We reborn like Phoenix from the ashes.
Nie powiem nic więcej, bo ja jak Feniks z popiołu znów odradzam się na nowo. Jak Feniks z popiołu znów odradzam się. Jak Feniks z popiołu znów odradzam się na nowo. Jak Feniks z popiołu znów odradzam się. Jak Feniks! Lepiej się czujemy, feel, myślimy, think i często gęsto lepiej wyglądamy. Look. Masz nową twarz. Superowałaś się? Nie. A, jak nie? No przecież jesteś jakby, no, wiesz, no. Ładna. Słowo survivor oznacza osobę, która przeżyła jakąś katastrofę. Disaster. Chorobę, disease, wojnę, war. I mimo wszystko wyszła z tego zwycięsko. Victoriously. Move out! Oh no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, but I know I'll stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give. And I'll survive. I will survive. A więc Elton śpiewa. Wyglądam jak prawdziwy ocaleniec. Czuję się jak małe dziecko. I wciąż się trzymam przez ten cały czas. I choć zdarzą nam się gorsze dni, bad days, i nieraz będziemy w dołku, be in the dumps, to należy pamiętać, że po każdym upadku, fall, trzeba po prostu wstać. Rise. I to najlepiej z uśmiechem na ustach. Składam kawałki mojego życia, ale bez ciebie w mojej głowie. I tutaj zdanie ze słowem peace. He broke off a piece of chocolate. What I never could hope to win. Już raz straciłem nadzieję na to, że wygram. I tutaj mamy do czynienia z czasownikiem nieregularnym win, który odmieniamy w następujący sposób. Win, one, one. Jak powiedział kiedyś święty Augustyn z Hipony: dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Jestem zwycięzcą. Jestem zwycięzcą. Nie dla mnie poróżko, bo jestem zwycięzcą. A teraz przykładowe zdanie ze słówkiem win. This little boy won his first competition. To win, you're stopping down the road and leaving me again. Ruszasz sobie w drogę i znowu mnie zostawiasz. A więc wygląda na to, że to nie jest pierwszy raz, gdy partnerka go porzuciła. Pewnie to ten typ, który raz pojawia się, appear, a później znowu znika. Disappear. Pojawia się i znika, i znika, i znika. Jak mulot na pasach. Robiąc mu w głowie mętlik, tak zwany mindfuck. What the hell are you doing in my house if you hate me so much? Tylko spokój i opanowanie. Peace and calmness. Nie daj wyprowadzić się z równowagi. Pamiętaj, że każda klęska jest nawozem sukcesu. Nie pozwól, żeby zawładnęły tobą drobiazgi. Kurwa mać! Twoje groźby miały mnie zniszczyć. Słowo threat oznacza groźbę lub zagrożenie. Grozisz mi? Grozić po angielsku to threaten. Are you threatening me? Are you threatening me? Are you threatening me? Pamiętajcie, nie dajmy się zastraszyć.
Nie chce mi się z wami gadać. Pij mleko. Będziesz wielki. Pij mleko. Będziesz? Me down, and if my love was just a circus, you'd be a clown by now. Jeśli nasza miłość byłaby cyrkiem, to ty byłabyś klaunem. Czasem może się okazać, że niektóre miłości były po prostu śmiechu warte. Ale i klaun może kochać. I to jeszcze jak. A teraz odrobina poezji. Klaun, zakochany klaun. On ma takie czułe serce. Jest jak rozbity dzban. Klaun, zakochany klaun. A teraz poprosimy taśmę profesjonalną. Klaun, zakochany klaun. On ma takie czułe serce. Jest jak rozbity dzban. Dobra, dosyć tego. Dziękujemy. Starczy. Podsumowując, to sum up. Piosenka jest swego rodzaju deklaracją, iż pomimo trudnej i przykrej sytuacji, jaką jest rozstanie, breakup, podmiot liryczny poradzi sobie. Muddle through. A więc nie dajcie sobie podciąć skrzydeł. Clip your wings. Now your problem is you're selfish. No. My problem was I believed you loved me. And you're incapable of it. Zatrzymać! Being strange regardless. Actually, I think I'm okay with strange. God. Not him. Both of you. Stop. I'm not going to allow you to talk to me like this anymore. A więc głowa wysoko, head up, uśmiech, smile i idź do przodu, move forward. I didn't sign up for you. I'm not a present for your friends to open. This boy's too young to... Otaczajcie się dobrymi ludźmi, którzy w was wierzą. Tak jak Bernie Weltona. I never told you how much I need you. No. I love you, man. Always have, always will. You write songs that millions of people love. And that's what's important. You just need to remember who you are. I nieważne, co by ktoś o was powiedział. Nie zapominajcie, kim naprawdę jesteście. Don't forget who you really are. Pamiętaj, kim jesteś. A kim ty jesteś? Nikoś. I takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pofinek. Pa! Pa!